2. «Аян-чудаа» деп дамчыдылганың көөрүнче чалап тур бис, хүндүлүг көрүкчүлеривис. Студияда Марат Эрнекей. Бөгүн бистиң Черби суурда чурттап чоруур Алдын Содунамовна Ооржак муңгур 75 харлап турар. Бистиң ынак ававыс Өвүр кожууннуң Саглы, Солчур ортумак школаларынга эге класс башкылап, шаңнал-макталдарлыг ажылдап чораан. Алдын Содунамовна хөй санныг өөреникчилериниң хүндүткелдиг башкызы. Ооң доозукчулары Тываның болгаш Россияның аңгы-аңгы булуңнарында ажылдап, чурттап чоруур. Хүндүлүг ынак авай, юбилейиңер-биле байыр чедиривисчээн, кадыкшылды, аас-кежикти күзеп, черге чедир мөгейип тур бис. Ам-даа хөй чылдарда бисти өөртүп, чанывыска чорууруңарны күзеп тур бис, ынак авай. Ажы-төлү, хөй санныг уйнуктарындан. Дамчыдылгавыс мооң-биле доозулду. Эргим кижилериңерге байыр чедирип, ыры чагыдар болзуңарза, адаанда дугаарже долгап болур силер. Менди-чаагай.